haramu. Kapvatsi hadithi ya Mtrume yahamba haramu. Kapvatsi swahaba wa Mtrume yahamba haramu. Yapvo ibaki harimwa wanazioni basi washindana, walamba yo tsi ndjema, ho mdru ufanya, hauka ye hanyo mdru andzo avumbwe Mungu afendje yo tsi ndjema. Sha yo tsi haramu. Hayizo, yapvo mi fundi wahe nelezao. Yapvo ntsina udjuwa nambe ka ufanye, au utsifanye, ntsina udjuwa. Shelewa la wadingo kupe makalima yahangu, watsudjwenda wakupe yapvo, wadjwamba fundi hamba namfanya ndrongo fulani. Ah, shelewa la mamunafiki. Sheleze paji zahe almunafikina. Watsudjwamba fundi hamba hari mfanye djau. Au hamba hari mtsifanye hari haramu. Yapvo eka tsamba haramu, wanu ngwadjo nuzisa e dalili hindri. Nami ntsina dalili ndjo kahamba ka haramu. Eka tsamba mfanye, yapvo, yo tsi ndjema nambe ka wandru wafanye ndrongo wa mandizo. Yapvo, le suala, hayina ulo na akili, hayi ngudjo djeleza. Mese ka mdru ngwelewa ngena akili ngudjwelewa. Yaani, ntsina udjuwa mimi nambe ukana haramu, hauka kapvatsi aya Kur'ani yamba haramu. Ntsina udjuwa nambe haramu, hauka kapvatsi aya Kur'ani yamba haramu. Yapvo eka tsamba haramu, apvo ngabidi nikane dalili ya Kur'ani. Eka tsamba haramu kapvatsi dalili, apvo tsikaza Mwenyezi Mungu ndrabo. Hayizo ntsina udjuwa nambe haramu, hauka kapvatsi aya Kur'ani. Ntsina udjuwa nambe haramu, hauka kapvatsi hadisi ya Mtrume. No ntsina udjuwa nambe wandru wafanye, hauka wanazioni wamba yo tsi ndjema. Sha kwadjamba haramu, wamba ka yo tsi ndjema, eka si binadamu, kwadjamba nde kibinadamu, ngwamba ka yo tsi ndjema, uka ngapvo bakteria, uka hanyo vumbwa wo Mungu ifanye ndrongo, izo, yapvo eka mdru hawono ufanya, yo mfera. Yapvo mi ntsina mwambiya afanye. Eka hawono ufanya yo mfera. Zahe mi ntsina, kapvatsi aya yamba haramu, kapvatsi aya yamba halali. Ndetsoka wanazioni wamba yo tsi ndjema. Sha mi ntsina udjuwa nambe wandru wafanye. Eshele maadui watsidjo kupe wana kalima wao wadjo profite watrahulo ka fundi hamba wandru wafanye ndrongo fulani. Ema munafiki. Wala ntsina udjuwa nambe mdru atsifanye, esheleye, ntsidjo ambilwa uka tsiharamisha ndrongo itsona aya au hadisi. Yapvo ngami pvo hari yapvo. Tsitsodjuwa namba haramu, mana kapvatsi aya yamba haramu. Tsitsodjuwa namba haramu, mana kapvatsi hadisi yahamba haramu. Wala tsitsodjuwa namba wandru watsodjuwa wafanye, mana pvapvo maadui watsoamba mimi tsiruhusu wandru wafanye ndrongo fulani. Na pvapvo wanazioni wasamba tsi ndjema. Hayizo yapvo ye hadisi ibaki ya mdru. Ibaki ya mdru ho itswani hahe. Eka mdru ngena akili ho itswani hahe. Eka uwono udungo wanazioni uka yo tsi ndjema, wende udju. Uka ye hanyo ngo vumbo Mungu kutsutsaha, wende udju. Eka uwono uka ngondo wafanye, eka unuzisa, e yapvo tsundru madhambi, amdjamba kapvatsi aya yamba haramu. Kapvatsi aya yamba haramu, wala kapvatsi hadisi yamba haramu. Hayizo eka uwono uka yo tsi ndjema hudungu izo wanazioni. Eka uwono uka nandunge izo maulama inu wanazioni wahamba uka yo tsi ndjema, ntsizifanye, alhamdulillah, yo c'est bon. Sha eka uwono uka ashe ngondo waifanye, uwono uka yoyo hudjipviza, uwono uka yoyo hupulanisha ngondo wafanye, ntsina huziya mimi, mi ntsina huziya, ntsina hwambiya utsifanye, hauka mi ntsina hadisi idjo amba haramu, wala mi ntsina aya idjo amba haramu. Apvo mi ntsina uzindjiya. Ntsina udjuwa nihuziye, nambe iyo haramu, hauka ndjaona hadisi yamba haramu, wala ntsina udjuwa nihuziye, hauka ndjaona hadisi au aya yamba haramu. Sha izo ndjo hwambiya ndo wanazioni wamba, yo tsi ndjema. Wanazioni wamba, yo tsi ndjema. Hayizo, yapvo pvasa zibakiya hayina mdru ulo ho itswani hahe. Apvo hayina mdru ulo na akili ho itswani hahe ngudjo djitwaliya uka yo tsi ndjema, sha yo tsi haramu. Yo tsi ndjema, sha yo tsi haramu. Ha, wende udju. Eka hamba ngondo warenge ze bakteria yo mfira. Eka hamba mi ça va mi na antibali ya heze bakteria yo mfira. Eka hamba no, bo fundi mi ngamina, yani, technologie, yani, WW, yani, mvuriza umlawe, umkase, iho yo ntsa mfira hangu. Hayizo, yapvo sa tsidjibu le suala. Hayina mwanadamu hasahelewa katsidjibu, he dini ya Usilamu, ne ze aya, mi handza nitsambe haramu, pvwatsina dalili, mi tsandza nambe halali, pvwatsina dalili. Ndo kasa tsidjibu, uka wanazioni wamba uka yo tsi ndjema, sha Kayidja haramishiwa, sha kapvatsi aya yamba haramu, kapvatsi hadithi, sha wamba yo tsi ndjema, he kibinadamu, ya uka ihanywa nge vumbwao Mungu, ya uka dja, sha, ye wadjo kandza fanye, karina mi tsina udjuwa niziye mndru, au ka mi ntsina aya idjo kamba haramu, wala ntsina hadithi idjo amba haramu, tsina udjuwa nimziye, eka ngwandzo yafanye, ndutso kanga so harimwa edini yaho Usilamu, bo watukufu, haina mndru natso angaliya ye santé yahahe, ne akili yahahe, ne maesha, ne dini yahahe, hautsaha ritimizi bo watukufu, karina henda hule haku, karina henda hule haku. Osiku wa leo ngaso harimwa ye fikihi kayiri matso ikao si karandza ridokashe hata, si karandza ridokashe hata, ngaridjo ka wasuli pvanu apvasa, ili ridjo wasuli omwisizoni, ridjo uziya oharimwa edarasa pvanu apvasa, ngarandzao rende rawasuli, au ka ngandzao makalima wakati rido contrôle, hauka nga wandru pvokao wohishiliye darasa, sha wo kwarenge zila rahamba piya, sha wo utsungwa mna kalima mdzima mdzima basi, sha tsi nde mwananyasi Josi, Josi wala motro wa kheri, Josi wala motro utseso, Josi, mashallah, wala motro utseso, ulo na sheni ya ndini, yako utiya ndrongo zidjibiza, Josi wala motro wahatru wako udunga ze darasa, wakati ukupata na ndrongo wema, kapvatsi tabu Josi, sha ngapvo zila gurupu za ho wanafiki, ngapvo zila gurupu za he mapokriti, zindrwadji ka wo urenga sande zembi, wo urenga zila zidjo umenya, watiya mohawo yiko ili wamenye, sha wo kwarenge zila zidjo ka ndjema na kheri, hayizo apvo yo différence, mna tsamba ye Josi, Josi wala motro wa kheri, wala urenga na ndrongo wema, hatiya haiba, harimwa ze page zahe, motro wa kheri, mashallah, mi mwandze motro ola, sha ngamfumbo zila page mbi za kiunafiki na indrini pvoko wo profite, wandza wamenye. Hayizo hautsaha riwaswili o wakati nda unu wowo bo watukufu, ngaridjo waswili pvanu apvasa. Enda zipvi ridjo kandza riwaswili, ye partie numéro 8, oharimwa e masuala yanu, hauka ramba ngasina ndrongo yo kume, apvasa inu ngariwaswili oharimwa e numéro 8. Ye numéro 8, enda ipvi bo watukufu wa kheri, ili ridjo waswili, ba tsibakisha na 3 minutes. Tsibakisha na 3 minutes, nde zabaki basi 3 minutes. Ye 3 minutes nilo nayo yanibakisha apvasa inu nandzo nitimizi, enda ipvi ngasina ndrongo mbili basi ndraru. Trois choses. Ye numéro 8. Ye numéro 8 ndo ukana bo wanashe hatru, bo wadzadze hatru, wa kheri, wa djamalifu, ndo ukana, eh? Ndo ukana enda ipvi. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama haharaza mwanamshe hopvishiya leso ndzima au dara ndzima yena mwanamshe hama ndaye. Haramu mwanamshe hopvisha dara ndzima yena mwanamshe hama ndaye. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hamba ukana mna mwana ye waswili 10 ans, hasa habalighi, yatsilale ne mwanamshe wahahe itranda idzima. Na mwishe nukta iyo numéro 8. Mtrume il a interdit mna mwana, mbaba mdzima, mdzadze mdzima, ika sa balighi déjà awaswili 9 ans ou 7 ans, hasa waswili 9 ans ou 10 ans, au hasa wandise 8 ans ngwendo, yatsilale itranda idzima yene mwana mmahahe. Na mwishe bo wadzadze, ne malezi yawo, eshele ndjo waswili harumwa wadzadze bo watukufu. Ngandzao mndru yadjuwe e attention. Bo wana wazalwa Farantsa ngwatsungo wona wandza wa pratique. Mndru atsidjo lala ne mwanamshe wahahe, mdzadze wende dhwamana. Yedjo lala ne mwana mmahahe, mdzadze wende dhwamana. Hauka le gidza lila, o wanaziwana wazalwa Farantsa, ze akili zahawo ngizo na 8 giga. Ze akili zaho wana wazalwa Farantsa ngwawona 8 giga. Ngapvo yapariswa yalala ne mwanamshe wahahe. Mdzadze hamba, c'est quoi ça? Hamba, moi je vais à la télé. Hamba hawono harimwa ye télé. Hawono harimwa ye télé, pvahe ngwandzo yashenkeze. Hayizo ngandzao. Eka chambre ngiyo ndzima, kayire mwana mmahahe yalale ho salon. Kayire mwana mmahahe yalale ho salon. E mwanamshe yalale harimwa e chambre iyo. Utsido buliye mwana mmahahe, yesa wabalighi akili, hasa ha dépenser 7 ans ngwendo 8 ans, 10 ans, yalale itranda idzima yene mwanamshe wahahe. Yalale itranda idzima yene mwana mmahahe. Utsiwabuliye walala yene mwana mmahahe pvwadzima, walala pvahanu pvwadzima, ba iyo atwari, iyo ajali, iyo ndrongo ndziro. Numéro iyo tsena bo watukufu. Mndru kadobuliya, o wakomori waka urongoa wamba ukana ishiya ndro. Owakomori wamba ukada, mdru kadobuliya mna mwana mtiti, mwana mshe, ye wona buzu dume, ye heya buzu dume. Ye maana hwendji, amwishe bo wadzadze bo wababa. Mdru kadobuliya mna mwana mshe, ulo na akili na shahawa, ye wona buzu dume mbuzi, yiheya wo mbuzi, hauka ngutsodjo djaze fikira pvahe za shahawa, hau yaone mbuzi ila. Yaani, ngandzo bo wadzadze. Ika ngamfanyao ze ndrongo zahanyu, uda wene mbaba. Mfanya to wana, watsido ishamba ndrongo. Fikihi keri matso. Fikihi keri matso, mwishe. Na mfanye hata owana hanyu, watsido djuwa kabla ngamwendo mwafanye mbeza habari. Watsido djuwa kabla ngam du du du. Watsido djuwa kabla ngamwendo mwa kuchu kuchu. Ulalisi? Imana ngamtsongo fanya fidjo na msadjadja, owana wado ishe izo mfanyao. Wadzadze mdo rema, ye, mwerema hi owana nyu ishiya. Pvahe mwana handjiya ishk. E mwana handjiya amvi. Pvahandiso fikiri, pvahe ngwandzo enda afanya mamdzadze ahe. Ngwandzo enda afanya mambaba ahe. Owana ziwana wa Farantsa, wanu wona akili ma intelligent. Mwishiya ndo. Fikihi keri matso. Owana ziwana watiti wa manga wanu, na mwishiya ndo. Wanu wona akili. Wanu wona akili, wana ziwana wa Farantsa wanu. Owana ziwana wazalwa Farantsa, wana ziwana hatru wanu. Wanu ze akili zahawo zi dépense 8 giga. Wanu emashisho yahawo, pvala halala sha nge hashiri. Pvala halala sha ngutso hashiri. Yetso djuwo ka tu as baisé maman, ngudjuwo. Et tu as fait quoi, papa? Ngwadjuwawo. Uka, et tu as fait quoi avec maman? Ngwadjuwawo ndro. Wana ziwana wanu. Izo ngandzao bo wandru watukufu. Ekaya ngamfanyao ze habari zahanyu, mdo shinda mwe séparer, mwe lindo wana wesiuha. Mwe shinda mwe contrôler, uke mwana e chambre yaliyo nge hule. Uke mwana o chambreni yaliyo nge hule. Ba owana ngwarengao fikira mbi. Owana ngwadjuhao na fikira djazila wandza wende watsahe wanawashe. Ngodjo parisa owana hatru mwana wa 7, 8 ans pvala sa ngena copine. Harimwa e telefoni ngwa hadisiyo, izo ngwasomao likoli bo wandru. Izo ngwasomao likoli. Eka somo likoli adjo da hona ono mdzadze afanye pratique, apvasa renge. Apvasa ono ka likoli wamsomesa, hadjo hazina oda hona adja ono mdzadze ahe. Ngufanyo, hale sisi rika watoto mdru aka wasuli 20 ans na 25 ans, mdru kadjaka udjuwa ndrongo za mwana mshe na mwana mme sho indrini. Kweli au ndrabo. Nawambeze kweli bo watukufu. Hale sisi no wadzadze hatru, mdru aka wasuli 25 hata 30 ans, katsudjuwa ndrongo za mwana mme, katsudjuwa mwana mshe mdru ufanyadje, hata ngapvo wado fikiri pvala mwana ye uroho hanywanyi. Hale, mdru ado fikiri sisi, ngapvo wandru waka udo fikiri hale wadzadze hatru, e namna wandru wadjuha, ngapvo hata wandru waka udhwani uka bese pvala mwana ye uzalo hanywanyi. Ngapvo wandru waka ufikiri ze ndrongo izo. Hauka kwadjaka udjuwa ndrongo za mdru mdzadze sho indrini. Kwadjaka udjuwa ndrongo za mwana mshe sho indrini. Kwadjaka udjuwa ndrongo za ulala na mwana mshe sho indrini. Mdru aka uhuwa hata 25, 30 ans. Ngapvo hata waka udo fikiri uka pvala mwana ye uroho hanywanyi. Hale, nawambeze kweli. Kweli au ndrabo izo ngamzidjuwao. Wandru waka ufikiri ze ndrongo izo. Wandru waka udhwani ze ndrongo izo. Apvasa inu ngwadjuo ze ndrongo piya. Apvasa inu ngwasomao likoli. Uka mdru utiya pvanu, mdru ufanya pvanu. Izo ngwasomao ngwaona 5 ans, 7 ans ngwasomao likoli ngwazidjuwao. Hayizo eka wasomo ze habari izo, wadjo malahoni. Owadzadze ngamfanyao ze ndrongo ndanyi no wandru mahanyu. Na mfanya hata mdo éviter wana, watsido ishiya. Watsido wona. Ba pvanu, ye sauti la hodo ishiya mdzadze apvo afanya zo ndrongo zile mbaba owana, nge watiya wamvi, iwatiya fikira, warenge wanashe pvao, wakana makopini pvao, wadunguze twabiya zila, emdiwaza uka ngapvo wanaume wa Komori. Wanaume wa Komori. Wakwenda walipvi mwanamme na mwanamshe, wado fanya ze twabiya, ili wado kantsi wangaladja basi. Wo kwatsufanya, wo ulipva. Bofu, izo ngizo formation. Information ya kweli, ngapvo wanaume wa Komori, wababa. Ngapvo wandru mababa wa Komori. Wako ulipva wanawashe na wanaume. Wawalipvi mapesa ukana mdje mdo fanya, iwe wona basi. Ngono shetwani. Ngono shetwani. Yaani wo kwatsufanya, sha ndo tsuka ngwandzo wado ishiya pvo wafanyao, pvo walilao, pvo wafanyao. Wakantsi pvo ila plaisir ya kamili. Pvala ila fikira mbi ya shetwani iwandjiya, wado angalia na wandru wafanyao basi, wado angalia pvo wafanyao ze habari zila. Hayizo, yapvo ngandzao bo watukufu, ritawe fikira hama ndizo, rishinde rido sana, ba halo wadzadze hatru na wabaya hatru, ndjamba mtsifanye ndrongo, sha na mdo éviter mbapvi. Eka wono ko wana kwadjasiuha ngwadjo rendadje, na mziye mbapvi. Eka wono wasi uka kapvatsi tabu, bismillah, mfanye ze haki zahanyu. Sha eka wono watoto wadji concentré ngwaishiliao mafukoni zo mfanyao, namkaye radhi mndru ado subiria, mndru yelinda mbapvi, ba hale sisi, o wadzadze ne makoko hatru, eka ngwandzo warematshi. Ishiya hale, e makoko hatru no wabaya hatru, eka ngwandzo wadjibiwe wafanye matshi, washindane watsambaze le fuko ilo watriye msadjadja, wo ubalo wana wawapveha shiyoni. Wo ubalo wana wawapveha ho madrasa. Wo ulinda pvo mtsana motro ende likoli. Hata wo ubalo wana mpveha kwahe mwananya. Izo nde namna radjuha rahundra. Ilo wana watsidwesha ze ndrongo zila uka zila ngaziwa aksteo. Zila zingaziwa aksteo na ndrongo. Rika udjuha wallahi la azimu redjuha rahundra ka e makoko hatru. Wo urenga o wana. Wo urenga o wana wawapveha likoli madrasa. Hau mndru arenga mpveko kwahe mwananya. Namuzise ngamdjo hambilwa wadzadze ngwadjo mbiani. Ye urenga mpveko kwahe mwananya. Harenge amdru dja urenga o wana. Pvala mndru adjoka pvala koko ngena matshi. Pvala mndru adjoka mdzadze ngena matshi o suku ula. Yadja renga o wana wapveshe mwananya. Na mwende mwatsabuhe hahe mwananya hoyo. Ola adja renga na mwende mwatsabuhe. Hawasiso mndru wa mbwani. Hawasiso mndru wa dju. Ehe. Hawasisi ula wakati ula ye le daho ngilo libre. Wakati ula pvala nge libre. Ilo wana watsidjo isha mba habari. Ilo wana watsidjo djwa mba habari. Hayizo namkaye radhi bo watukufu, hautsaha nitimiziye nukutwa yinu, uka ngapvo mna mwana mtiti wa 5 ans. 5 ans. Inu fiki keri matso lazima yeleze. 5 ans. Mna mwana wa 5 ans, hein? Mbabahe hambusu, harimwa ye, o pvanu, mbaba hambusu. To son père, hatsomnika mna bisou pvanu. E mwana hamba, non, non, je aime pas ça. Hamba ndri, hamba mwandzo bisou harimwa ye hanywa. Nde mwana wa 5 ans a dit à son père, non, non, moi j'aime pas bisou ici, j'aime ici comme la télé, ils sont faits comme ça. Kweshe watukufu. Hayizo mbaba, utsido busu e mwana haho harimwa ye hanywa. Apvo ngumtwalizo twabiya mbi. Iyo ngandzo eka sahuwa, ngondo ya busu mdrumshe wahe. Hayizo wadzadze, eka mwana ngudo ubusu harimwa ye hanywa, mwambiye uka non, non. Ça, c'est pas maintenant. Ça, c'est pas pour toi. Toi, tu fais bisou ici. Ou fais bisou ici. Sha eka mdzadze, ngo busu e mwana haho harimwa ye hanywa, apvo hudjuse mwana haho ze twabiya izo yazirenge, yado busu o wana wandru, yado busu o wana wa wandru, yapvo ngudjo busu e mwana yazingare kelila, na apvo ngodjo ka hanywa na hanywa, apvo iyo circuit, apvo hanywa na hanywa, iyo circuit, yapvo shetwani hasa ndjiya, yapvo circuit isa indjiya, yapvo ze ndrongo sa zimenyeha, hayizo namkaye radhi bo watukufu. Be sha mdzadze ngo busu e mdrumshe haho, au mdrumme haho, o hanywa dju, o wana watsido wona. Utsizingare mdrumme haho mdo busana ze hanywa, o wana titi we wona. Bo wana wanu, wanu ngwaona akili. Wanu wana walona akili. Wanu wana wadjuwao izo warendao. Wanu wana warengao izo wawonao. Eka ngo busu ye mdrumme haho, mbusu pvanu, umbusu pvanu. Eka undjo fukoni, nge ubusu mdrumshe haho ye hanywa udunge suna. Nge mbusane hanywa, daone mdrumshe haho, o wana watsido wona, o wana watsido wona ze ndrongo zila. Sha utsidje ho salon, hudo busu mdrumme haho pvo hanywa dju, o wana we wona, hauka pvo ngo walelo nayi. Ngodjo amba ngwasomo likoli, wi ngwasomo likoli, sha wende djo lekeza ho dahoni. Ezidjo ukana iho likoli, wewe ulekeze ho dahoni. Ezidjo enda na iho likoli, wewe uregle ho dahoni. Hayizo, eka mwana ngwandzo udo ubusu pvo hanywa dju, mwambiye, non, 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 non. Toi, il faut bisou ici. Toi ici, ne fais pas bisou à quelqu'un ici. Usomese mwana haho. Ulele mwana haho. Utsimbule hazo yoka udo busu mwana haho pvo hanywa dju, pvahado busu wanaume pvo hanywa dju. Ngudjo ona mwanamme wa wandru yambusu pvo hanywa dju. Apvo hasa dungu e rythme yaheze twabiya mbi, yaone mwanamshe wa wandru yambusu pvo hanywa dju. Hasa dungu ze twabiya mbi, ne za ulisbieni, ne za ulesbieni, ne za hindrini, izo ngandzao yanu malezi. Bo watukufu wana hatru riwalele, riwagide, ritsibule wangamia, unu ndo ulezi wahatru, ngandzo ripvenuwe dini, mdru atsione haya uka bo fu yo ushamfu, yo tsi ushamfu, na ripvenuwe haki, relezo wana hatru wadjuhe, ba nde mana wandru wadjuha malaba, heni sawa ye haki yandzo yambo tsabala wambo ushamfu, halafu wandru ngo wahara, halafu wandru wadjuha malaba, wandru wadjuha wajinga, wandru wadjuha na twabiya mbi, wandru wadjuha washamfu, hauka wandru kwatsueleziwa, wandru ngo wahara heleza, wandru ngo wahara upvenuwa, hata mpaka ndapvo ngaridjo honana maudu harimwa darasa ya tafsiri. tafsiri al-Qur'an, maudu ngaridjo na harumwa darasa tafsiri al-Qur'an, ye samedi ndo musabaqatul Qur'an waho wana, sha maudu ngaridjo ka pvwadzima na tafsiri ya Qur'an, maudu jeudi ngaridjo ka pvwadzima na tafsiri al-Qur'an, ye samedi ndo usiku yaho musabaqatul Qur'an waho wana, hata mpaka ndapvo naronane harimwa darasa yasa tsena, Mnyezi Mungu narinike za kheri, yabariki wana hatru, ngaritowe fatiha ya haja, sontsi pia Mungu arinike maesha mema, Mungu arinike unono, yarinike bahati ndjema, Mungu arinike za kheri, relewe dini ndro, eza dini ze hidja, rizeleze pvwatsina uka ngasi mhara na mndru, au ridore ya mndru, au mndru ha critiquer, eka mndru ani critiquer, la vie ne marche pas sans critiquer, la vie ne marche pas sans polémique, ye maesha kana udjua yende pvwatsina polémique, eka mndru ngamba ofu fulani ngude, yo ferahi, yo mi handza ze polémique izo, zo mudjibwa nizo, pvanu mudjibwa neze polémique, mudjibwa neze critique, hauka ye maesha kana udjua yende pvwatsina polémique, pvwatsina critique, lazima rike oharimwa dini, Mungu arinike za kheri, haina ulo na haja Mungu amnike, ye ulo mwade Mnyezi Mungu amnike unono, ye wandzo hazi Mungu amnike, wandzo wana Mungu amnike, wandzo mndrumshe Mungu amnike, wandzo mndrume Mungu amnike, ye wandzo hazi Mungu amnike, wandzo permis au kodi au examen Mnyezi Mungu yamnike, ye ulo harimwa tabu Mnyezi Mungu amtoleze tabu, ye ulo na msafara Mnyezi Mungu adjele ukiri, yende ho yadjwandza yende, ye wandzo mapapier Mnyezi Mungu amnikeyo, Mnyezi Mungu arinike za kheri na baraka, yarihifadhi rasi ro wana, Mnyezi Mungu arihifadhi na husuda na matsomai. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها، أرحم الراحمين. سهل لنا أمورنا، وافتح لنا أبواب الخير، وارزق لنا الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل لنا أمورنا، من أراد منا سفرا فيسر له في سفره، ومن أراد منا حاجة فاقض حوائجه، واسترنا ولا تفضحنا، ولا تشمت بنا الأعداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم. شكرا.